y he venido a este lugar para adorarte. Te bendigo, comienza a cantar a Él. Te adoro. Y de la presencia del Señor salió un fuego que consumió el holocausto. Que no se apague el fuego, porque este party nunca acaba en mi corazón. Fuego, fuego, que no se apague el fuego, porque este party nunca acaba en mi corazón. Fuego, fuego, que no se apague el fuego, porque este party nunca acaba en mi corazón. Fuego, fuego, que no se apague el fuego, porque este party nunca acaba en mi corazón. Jesús, Jesús, porque este party nunca acaba en mi corazón. Jesús, Jesús, porque este party nunca acaba en mi corazón. Que tu reino se establezca en esta nación. Presencia en mí, quebranta este corazón. No quiero hoy vivir sin tu fuego, Señor. El fuego de tu sanidad, el fuego de pasión en mí, el fuego que viene de ti, ardiendo en mí. El paso del fuego. Hola. Sean todas ustedes muy bienvenidas. Otro viernes más, juntas, todas juntas para poder alabar y adorar al Rey que vive. Qué bueno es sentir que estás allí, de aquel lado, esperando ansiosa esta tarde, para que juntas podemos alabar al Rey que vive. ¿Lo hacemos juntas? Prepara en tu casa, empieza a alabar al Rey que está aquí contigo. Bienvenido a este lugar, Jesucristo, bienvenido a este lugar, Padre omnipotente, de gracia y amor.
Jesucristo, bienvenido a este lugar. Padre omnipotente, de gracia y amor, bienvenido a este lugar. ¡Vamos! Bienvenido, Espíritu de Dios, damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios, hoy rendimos coronas a tus pies. Bienvenido, Espíritu de Dios, damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios, hoy rendimos coronas a tus pies. Y con este aplauso le damos la bienvenida al Espíritu Santo de Dios en esta tarde a este lugar. Amén. Amén. Realmente una tarde maravillosa vamos a pasar allí en tu casa y acá nosotras, todas juntas, porque no importa que nos separe esto del internet, estamos todas juntas. No importa, ¿verdad? Por supuesto. Por supuesto, estamos todas juntas. Y en esta tarde vamos a desarrollar un tema no nuevo, pero sí nuevo para este tiempo. Porque el fuego de Dios es el fuego de Dios desde que se hizo el mundo, pero sí es nuevo en esta circunstancia que nos toca vivir. Sabemos que el fuego es uno de los elementos, porque ¿cuáles son los elementos? El agua, la tierra, el aire y el fuego. Pero vamos a hablar del fuego. ¿De qué es el fuego? Ya dijimos que era un elemento, también podemos decir que es el resultado de la combinación de tres factores. Esos tres factores lo vamos a decir en la parte científica, pero también lo vamos a trasladar a la parte espiritual. Y decimos cuáles son los factores del fuego, ¿verdad? Porque si son tres, ya sabemos cuáles son, ¿o no? Sí. ¿Cuáles son? A ver. El primero Dale. es el oxígeno. Sí. Y bueno, ¿cómo lo llevamos a la parte espiritual? El oxígeno es Dios y Dios es el dador de vida. Claro, y también está el combustible, que en este caso sería Jesús, quien es el que nos da la paz, es el amor. También tenemos la otra parte del combustible. Que es la fuente de energía. La fuente de energía, en este caso en la parte espiritual, viene a ser el Espíritu Santo. El Espíritu Santo es la que nos da el gozo. Saben que en Nehemías 8:10 dice: el gozo del Señor mi fortaleza es. Cuando tenemos el Espíritu Santo en nuestro corazón, en nuestra vida cotidiana, siempre nos vamos a levantar gozosa, siempre vamos a estar llenos de energía. Y a veces superamos la energía, pero es porque el gozo del Señor está en nuestras vidas y es nuestra fortaleza. Por eso, combinando estos tres factores, se arma el fuego. Entonces, el fuego, ¿cómo hacemos para armar un fuego? ¿Un fuego en lo cotidiano? Sí. Sabemos que ponemos o leña o carbón, pero el fuego no prende por sí solo. El fuego necesitamos ponerle queroseno, alcohol, ¿qué más? Ramitas secas, Rama seca, carne, diario, no sé. Un tarrito que le ponen. Un tarrito arriba, Sí. eso también para que tire. Un cartón dice, que aviva que el fuego. avive el fuego. No sé a cuántas les ha tocado alguna vez prender un fuego. A mí siempre. No. Yo cuando tengo que hacer un asado, lo prendo. Yo no tengo problema, me gusta. Debe ser que de ahí vengo entonces, Perfecto. prendiendo el fuego. Y no saben de que cuando uno prende el fuego, ya que le ponemos, ya dijimos, las ramas, yo le pongo alcohol. Yo quiero A hacer. mí me gusta que No quiero hacer. se encienda la llama. Explote. Entonces cuando ponemos ese alcohol, que se empieza a prender y ya se prende, como dice Cristina, con el carrito arriba, para que tire. Y una vez que prendió,
se empiezan a prender todos los leños, como ese, empezás a prender, si lo hiciste con carbón se empiezan a hacer las brasas. Pero ¿qué sucede cuando nosotros agarramos una brasa y la ponemos al costado? O sin querer, se nos va la brasa al costado. ¿Qué sucede con esa brasa? Esa brasa se va apagando de a poquito. Queda encendida. Queda encendida un tiempo, pero un tiempito, pero cuando ustedes la observan, se va apagando. Y ahora yo digo, ¿cómo avivamos el fuego? Ahora, eso decíamos en lo cotidiano, ¿no? Sí. Ahora pasamos al mundo espiritual, a la parte espiritual íntima nuestra con Dios, ¿no? ¿Cómo avivamos el fuego? Y yo creo que una de esas sería, si lo llevamos a la parte espiritual, sería orando. ¿Y qué es? Y orar sería hablar con Dios. También alabando. Alabando. Y bueno, en todo tiempo hay que alabar a Dios. Hay un tema que me gusta mucho, que es que todo lo que respire, alabe a Dios. También adorando. Adorando con nuestra vida, adorando con nuestra forma de ser, no simplemente con un coro de adoración, sino con nuestra vida cotidiana. Adorando, siendo íntegros con las personas, íntegros con nuestra familia, íntegros en nuestro trabajo, es una manera de adorar. Y sabes que también leyendo la palabra de Dios. ¿Por qué? Porque en la palabra de Dios ahí encontramos fuerza. La palabra de Dios es poder, nos da promesa, nos da vida. Es así. Y nos aviva a seguir adelante. Es así, si no tenemos eso, que es la oración, la adoración al Padre, la alabanza, la lectura de la palabra, ese fuego se puede apagar. Como esa brasa que dijimos que sin querer se cayó y se fue apagando de a poco. Y sin querer, porque a veces no nos damos cuenta. Es decir, por eso Pablo le da un consejo a Timoteo que dice que debes avivar el fuego, es decir, que te podías apagar, que ese fuego que está dentro tuyo se puede apagar. Si Pablo lo decía allí, ese consejo quiere decir que ahora, en esta circunstancia que nos está tocando vivir, nos puede llegar a pasar. Sí. Que no te pase que seas una brasa que estaba ahí, pertenecía al fuego y se cayó y se fue apagando de a poco. Que no seamos esa brasa. A veces nos cuesta porque es difícil en esta circunstancia que nos toca vivir, porque el estar, no nos sentimos conectados quizás con la iglesia porque tenemos que estar a través de internet, esperando que venga el día domingo la palabra. No, tu palabra tiene que ser constante con tu Padre. Así te estés bañando. Había una persona, yo me acuerdo que él sabía contar, no él, me contaba a su esposa, que cuando él se entraba a bañar, ella escuchaba que hablaba. ¿Y no saben con quién hablaba? Con Dios. Es cuando se estaba bañando, la esposa me decía que ella escuchaba que hablaba. Entonces un día, está hablando por teléfono, pensaría, va y escucha a través de la puerta y escucha que decía él, y esto me quedó grabado, por eso lo cuento, decía: Señor, así como yo me baño y me limpio, límpiame. Aún bañándose, oraba esta persona. Miren que... Qué hermoso. Que la verdad que es algo que uno no lo ve a eso, pasa, ¿no? Cuando me meto a la ducha, yo agradezco el agua caliente. Le agradezco todo, o sea, pero en la ducha me pasa orando. Eso. Le doy gracias a Dios el agüita caliente. Bueno, porque yo vivía en el campo y bueno, nosotros teníamos que prender el fuego del calefón, por eso yo prendí fuego. Porque no teníamos el calefoncito eléctrico, la comodidad que tenemos ahora. Teníamos que prender el calefón a leña. Es así. Y a veces hacía mucho frío y bueno, pero había que ir, prenderlo y por eso yo ahora abrir la canilla y que esa agüita caliente, sin hacer todo el otro proceso que antes teníamos que hacer, eso le agradezco a Dios. Así que ahora en esta tarde la pregunta es la siguiente: ¿sigue encendido el fuego del Espíritu Santo adentro tuyo, mío, tuyo?
sigue encendido ese fuego, que no se apague, que no seas esa brasa que de a poquito se cayó y se fue apagando, que no pertenezcas a esa parte que se fue enfriando. Tenemos que ser como la zarza. Tenemos que ser como la zarza, esa que no se consumía, que no dejaba de arder. Esa zarza tenés que ser. Eso, como decía Alejandra, ella había recalcado y decía, no se consumía. Eso es lo sobrenatural de Dios. Es lo sobrenatural de Dios. Esa zarza tienes que ser tú. Amén. Esa que no se consume, sino que está allí, alabando, adorando, orando, leyendo la palabra. Esa zarza tiene que ser tu vida ante el Rey. Aquí como estamos, yo te invito a que cierres tus ojos y vamos a orar. Vamos a pedirle al Señor que ese fuego no se apague y que si se ha apagado, que empiece a avivarlo. Empieza a hablar con Él, empieza a adorarle, empieza a alabarle, porque este es tu momento con Él. Allá donde tú estás, levanta tu mano y adora al Rey, porque Él está aquí. Él se ha manifestado en tu vida, Él ha estado siempre. El mismo fuego del Espíritu Santo se empieza a avivar en este momento en tu vida, en tu casa, en tu familia, en tu matrimonio, en tus hijos, en tu descendencia. Ese fuego es el que arde en esta tarde. Oh, Sitarabakanda, yo te animo a que tú le adores a Él, porque Él está aquí. Adórale, adórale, adórale. Que ese fuego no se apague. Avívalo, avívalo, porque Él quiere consumirte como esa zarza que ardía, pero no se consumía. Esa zarza tienes que ser tú. Oh Santo, delante de tu presencia, Señor, aquí dejo a mis hermanas, Padre, sabiendo, Señor, que ese fuego que tú has depositado, yo sé que será avivado todos los días, Padre. Gracias te damos por pertenecer, Señor, a ti, Señor. Gracias por todo en el sagrado y bendito nombre de Jesús. Amén. Amén. Y amén. Gracias, Dios. Amén. Qué bello que es cada viernes poder estar contigo en tu casa. Qué bello es poder estar con las hermanas juntas aquí en esta tarde donde hemos declarado una tarde de fogata. Y sabe que la palabra de Dios nos habla de una fogata. Y es lo que te quiero traer ahora en este tiempo, en este día viernes, en esta tarde. Donde había una fogata que realmente se prendió con buen ánimo para que las personas que estaban pasando una situación adversa se calentaran. Mira lo que dice la palabra de Dios en Hechos capítulo 28, versículo 1. Estando ya a salvo, supimos que la isla se llamaba Malta, y los naturales nos trataron con no poca humanidad, porque encendieron un fuego y nos recibieron a todos a causa de la lluvia que caía y del frío. Entonces, habiendo recogido Pablo algunas ramas secas, las echó al fuego, y una víbora, huyendo del calor, se le prendió en la mano. Aquí nos habla algo muy importante. Había pasado un naufragio. Pablo y los tripulantes de esa embarcación habían quedado a la deriva en medio del mar. Y como pudieron, llegaron hacia un lugar. Ese lugar se llamaba Malta, era la isla de Malta. Pablo era un prisionero. Y dice que la gente que estaba en la isla de Malta, con buen ánimo, cordiales, amables, prepararon un fuego para que ellos sintieran calor y se sintieran protegidos. Ahora bien, esta palabra me da un detonante. ¿Sabe qué? Que muchas veces nosotros sabemos nuestro destino y el propósito que tenemos en nuestra vida. Porque Pablo sabía cuál era su destino y cuál era el propósito, llegar a Roma. Bien, pero sucedió una situación y él, como pudo llegar a esa isla, él no sabía en dónde estaba parado, ni él ni los que estaban con él. Porque dice, cuando nos enteramos que este lugar era la isla de Malta, me da a entender que él no sabía dónde estaba. Ahora bien, en medio de esta situación que vivimos, a veces, aunque sabemos que tenemos
un destino y un propósito. Esto nos está causando una inestabilidad tan grande en nuestros pies que no sabemos dónde estamos parados. Pablo no sabía dónde estaba. Le dijeron, la isla de Malta. Ah, bueno. ¿Y Malta qué significa? Malta significa refugio. Quiero decirte que quizás no sabes dónde estás parado. Sí sé que voy a terminar el año, sí sé que mi matrimonio vamos a ser viejitos, ancianos, sí sé el propósito que tengo en Dios, pero ahora esta circunstancia no me deja ver dónde estoy parado, en dónde he llegado. Sí me ayuda gente, tengo una fogata, tengo un calorcito lindo, pero estoy en un lugar que no entendí dónde estoy. Que no sé qué voy a hacer con mi vida, sé el propósito, pero hoy, el actual, el tuyo y el mío, estamos parados en donde no sabemos dónde estamos parados. Por la situación que vivimos, por estar en nuestra casa, por la situación de llevar casi todos los días una máscara para poder salir a comprar. No sé dónde estoy parado, esto va a seguir así. Y la gente puede ser amable, te pueden dar alcohol, pueden poner una alfombra con lavandina para que entremos a un comercio, pero en realidad por allí no sabemos en dónde estamos parados porque hay un miedo dentro de nosotros que no sabemos dónde estamos. Pablo y los que estaban con él no sabían dónde estaban, pero se enteraron que estaban en Malta. Esto significa lugar de refugio. Quiero decirte, querida amiga, quiero decirte, querida consierva, que una mujer de Dios, aunque pasen situaciones, siempre tenemos que saber que estamos parados en el mejor refugio, y ese refugio es Jesucristo. Ese refugio que es un refugio para mí y para los que están conmigo, para todos los de mi casa, para toda la iglesia. Es el refugio que Dios siempre nos da, donde siempre va a haber un calor, donde Dios va a inclinar corazones que van a poner una fogata, que van a atendernos bien, que nos van a suplir las necesidades que necesitamos. Pero te quiero decir que aquí Pablo hace otra cosa, no sabía dónde estaba parado, y el lugar se llamaba seguridad. Más allá de Malta era seguridad. No sabes dónde estás parada, pero quiero decirte que tienes que tener una seguridad que estás allí con el mismo gran yo soy. Y así también tienes que entender que Dios va a inclinar corazones a favor de tu vida y a favor de la mía para que estemos bien. Van a hacer la parte humana porque humanamente lo atendieron bien. Pero acá veo otra cosa de Pablo, una que no sabía dónde estaba parado. Otra cosa que veo de Pablo, que él vio sí un fuego. Él vio que había calorcito, que el frío se les iba pasando. Pero él tuvo la necesidad de hacer que esa fogata fuera aún más grande, que esa fogata diera aún más calor. ¿Por qué? Porque humanamente los lugareños hicieron como pudieron, pero Pablo quería demostrar un fuego especial. Entonces él va y empieza a recoger ramitas y empieza allí a poner en esa fogata, y la fogata se hace tan grande y da tanto calor que en medio de esos leños que los hombres habían preparado, dice que sale una víbora y lo muerde a Pablo. Esto me está dando a entender que muchas veces, aunque no sé dónde estamos parados, que muchas veces, aunque me sienta cómoda porque me atienden bien, van a salir víboras a querer picarte. ¿Por qué? Porque cuando más buscamos de Dios, cuando más nos acercamos a la fogata, cuando más proveemos para que la fogata empiece a arder y estemos más llenos de la presencia de Dios, es allí donde sale la víbora. Donde sale la víbora para picarte, para morderte. Y yo le decía, Señor, será la víbora de la contienda, la víbora de la envidia, la víbora de la calumnia, la víbora que te señala, la víbora que te amarga la vida. Pero ¿sabes qué hizo Pablo? Pablo puso la leña, la víbora salió, le mordió, pero Pablo se sacudió y se quitó la víbora. Es allí donde cuando nosotros tenemos la fogata de Dios en nuestra vida y es parte de nuestra casa, sé en dónde estoy parada. Sé que ese fuego que se va a arder cada vez más, aunque venga oposición, aunque vengan víboras a morderme, a envenenar mis sueños, a envenenar lo que anhelo, a envenenarme como familia,
sé que no me va a llegar el veneno. ¿Por qué? Porque tengo un antídoto fabuloso, que es la presencia de Dios. Por eso aviva el fuego en tu fogata, aviva el fuego en tu corazón. Podrán morderte, podrán tirarte veneno, pero cuando estamos ardiendo por dentro, ese veneno nada nos va a afectar. Ese veneno, esa serpiente, esa víbora que mordió a Pablo, era una víbora que le iba a ocasionar la muerte a Pablo. Iba a morir Pablo. Todos esperaban que Pablo se hinchara, que le viniera a latir el corazón más fuerte y que cayera muerto, porque era lo que naturalmente le iba a suceder. Pero Pablo, lleno del fuego y del poder de Dios, que entendía que era llamado a cumplir propósito, lo mordió la serpiente, sí. Allí estuvo la mordida, pero él se sacudió y el veneno que la víbora le lanzó a su cuerpo no le afectó. ¿Por qué? Porque él tenía eso tan bueno que es la presencia de Dios. Aunque te tiren veneno, aunque te tiren críticas, aunque te calumnien, usted y yo tenemos que ser los que sacudimos la serpiente y la deshacemos de nuestra vida. Tenemos que ser esos hombres y mujeres que seamos portadores del fuego de Dios. Y cuando somos portadores del fuego de Dios, sé que soy un hombre y una mujer con propósito, porque estoy en la fogata de mi rey. Y este varón allí, aunque todos lo decían, ya se muere. Mirá, se salvó del naufragio, pero ahora la serpiente lo mata. Pablo me enseña que cuando estoy en Cristo soy más que vencedor. Que cuando estoy en Cristo no es con ejército ni con fuerza, sino con su Santo Espíritu. Y con su Santo Espíritu nosotros vamos a ser amantes de su presencia. Y cuando somos esos hombres y mujeres amantes de su presencia, vamos a influenciar a muchas vidas. ¿Por qué? ¿Sabe qué sucedió? Capítulo 28, versículo 7. En aquellos lugares había propiedades de un hombre principal de la isla, llamado Publio. Era como un gobernador, quien nos recibió y nos hospedó solícitamente 3 días. Y aconteció que el padre de Publio estaba en cama, enfermo de fiebre, y entró Pablo a verle, y después de haberle orado, le puso las manos, y él sanó. ¿Era propósito de Dios que pasara toda esta situación, Pablo? Claro que sí, porque había una persona en quien tenía que ser demostrado el poder de Dios. Este gobernador tenía a su padre enfermo. ¿Y qué hace Pablo? Pablo va, ora, pone sus manos y este quedó sano. La serpiente lo quiso morder y lo mordió. La serpiente le tiró veneno y sí se lo tiró, pero esto no impidió que el fuego de Dios demostrara de qué estaba hecho este gran hombre de Dios. Estaba hecho del poder de milagros, del poder de sanidad. Se sanó el papá de este gobernador, pero dice su palabra que los que estaban en esa isla de Malta, que quizás nadie entendía que lo espiritual era refugio, que lo espiritual era un refugio especial. Sanó a este papá de este gobernador, pero también a todos los que estaban en la isla enfermos. ¿Por qué? Porque Pablo era un hombre de fuego, Pablo era un hombre de convicción, que no se detenía ante ninguna circunstancia, ante ninguna mordedura de lo que fuere. Él avivaba el fuego y si algo molestaba, lo sacudía y lo tiraba afuera, porque había poder de Dios dentro de él. Cuando hay poder de Dios dentro de nosotros, somos amantes de su presencia. Sabemos que su presencia lo llena todo. Sabemos y entendemos que somos hombres y mujeres con un destino de gloria. Así como usted y como yo tenemos un destino glorioso porque nos acercamos a la fogata del Padre. Acércate a su fogata, porque eres una fogata. Como decían las chicas, si me alejo como leño, corro peligro de apagarme. Acércate a las reuniones de mujeres, acércate así online. Me cansan tantos mensajitos, pastora. Acércate. Si te mandan mensajes para que te acerques a la fogata, si te mandan mensajes y te mandan prédicas para que no apagues el fuego que Dios puso en ti. Sé como este Pablo, aviva el fuego, aunque vengan serpientes, aunque me muerdan,
sé de qué estamos hechos y sé que vamos a cumplir el propósito de Dios, porque vamos a ser de influencia para muchas personas que van a recibir el poder de Dios. Te invito a que cierres tus ojos y que recibas con todo tu corazón esta oración. Padre, estamos delante de tu presencia, con un corazón agradecido, Padre, porque has hablado a nuestra vida, Señor. Has hablado en la fogata, has hablado en tu palabra, te hemos alabado, te hemos glorificado. Pero ahora, Padre, necesitamos en este tiempo entender que estoy en el mejor refugio, que estoy en el mejor lugar, que es estar contigo, Padre, para que todo, mi Dios, lo que nosotros tenemos pueda arder en tu presencia. Y si hay algo que me mordió, hay algo que me lastimó, hay algo que me incomoda, Padre, pido, Padre, que tú nos des la sabiduría para echar fuera todo aquello, para que arda cada día más el fuego de tu presencia. Ser parte de esta gran fogata espiritual que hace descender tu gloria, tu grandeza, tu salvación, tus milagros, tu sanidad para todo aquel que necesita. Si Pablo lo logró, sé que usted y que yo lo lograremos. En el nombre de Jesús seremos la fogata del cielo, porque somos amantes de su presencia. Levanta tu mano allí donde estás y declara: soy amante de tu presencia. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Soy amante de tu presencia, soy amante de tu presencia, soy amante de tu presencia. Soy amante de tu presencia, soy amante de tu presencia, soy amante de tu presencia. Oh, sacrificio quiero dar y mi vida dedicar para orar. Oh, sacrificio quiero dar y mi vida dedicar para orar. Soy amante de tu presencia, soy amante de tu presencia, soy amante de tu presencia, siempre quiero ser. Soy amante de tu presencia, soy amante de tu presencia, soy amante de tu presencia, siempre quiero ser. Pasión tenemos por estar, solo tú nos llenarás al adorar.
Le damos gracias a nuestro Dios por esta hermosa presencia que nos acompañó. Te esperamos el próximo viernes y gracias por esta bella fogata que compartimos.